Yes, Lord, we come humbly in your throne of grace, with hearts full of worship, with hearts full of gratitude. And as we continue to worship you this morning, Lord, we pray that you will accept our worship. Nga amo ang mga tingog Ginoo kasing-kasing, mahimong humot nga insenso sa mga tubangan. Lord, salamat sa pag-iusa ka namo. Hinaot ngayon mong balang Espiritu mamuhat sa mga matagusan nga kasing-kasing Ginoo. That you will be the center of our worship. Kaya tungod wala may laing ang ayan nga tagan o dumugo kimayo, kundi mo nga lang lamang ang muang amahan. Lord, fill us with your presence and with joy this morning as we worship you. In Jesus' name, amen. Padayon ka sa pagpanindot.